Azul, azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka turim tamaziɣt musawi, ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles akked yidles amaziɣ. Di tazwara, bɣiɣ ad snemmreɣ akk kra n win d tin i yi-d-yettabaɛen. Ad awen-d-iniɣ aḥuddu ḥunnu fell-awen. Tanemmirt akk i wid ifehmen d acu-t leqdic-iw. Maɛlic ad mxalafeɣ yid-wen di ṛṛay, meɛna iswi yiwen, mačči win i ixulfen di ṛṛay, mačči nneɣ, neɣ mačči seg-neɣ, meɛna s tezdeg daymen i d-qqareɣ s lɣispi, s leqder. Ma yella ulac leqder, fiḥel ma nehḍer. Maɛlic, nekk ad d-fkeɣ ṛṛay, kečč ad d-tefkeḍ ṛṛay. Ṛṛay-ik yelha, ṛṛay-iw yelha, ad nẓer anwa ṛṛay i yessawaḍen. Akka i bennun medden tiktiwin, akka i bennun tmura daɣen. S ṛṛay n wagi akked wagi i ferrun medden timsal, akka i tt-id-nufa di teqbaylit seg zik-nni. Llant kra n temsal di temnaḍt-nneɣ neɣ di temnaḍt n Leqbayel akked ddunit i merra, neqqar-asent des idées reçues. D ayen ara d-tawiḍ yeqqim deg wallaɣ-ik, tetturebbaḍ-d neɣ tegmiḍ-d yes. Ad awen-d-fkeɣ amedya. Deg tɛacurt ur nettxiḍi wara, nimɣur-d s tektiwin yecban tigi. Yiwet d nekk i yecban, ɣas akken ɣriɣ, ɣas akken ẓriɣ belli d lekdeb ma txaḍeḍ di tɛacurt ad tergigiḍ. Meɛna i k-yeqqim akka ciṭṭuḥ deg wallaɣ-ik, cwiṭṭeḥ n uxemmem d cwiṭṭeḥ n wewham neɣ n utewhem. Lḥut, lḥut seg zik qqaren-aɣ-d imawlan-nneɣ, ur ilaq ara ad tesweḍ les produits laitiers imir kan, xersum ad tɛeddi nnefṣ n ssaɛa neɣ azgen n ssaɛa, akka i d-nufa tiymatin-nneɣ d ibabaten-nneɣ d lejdud-nneɣ irkelli. Donc c'est des idées reçues qqiment deg wallaɣ. Ruḥ tura keččini suffeɣ-itent seg wallaɣen-nneɣ. Ɣas ulamma yelha ad terẓeḍ ciṭṭuḥ les tabous, yelha ad tekkseḍ ayen ur nemɛin ara ad t-tessufɣeḍ seg wallaɣ-ik. Yiwet d nekkini, tayeḍ ahaqel am nekk, wayeḍ am nekk, xaḍeɣ di tɛacurt, bɣiɣ ad ẓreɣ ay adra ttergigiɣ neɣ ala. Xaḍeɣ s wergigi, s wergigi n wallaɣ-iw, ttmektiɣ-d ayen d-teqqar yemma ad tt-irḥem Rebbi, d jida ad tt-irḥem Rebbi, meɛna ur rgigiɣ ara. Ihi kkseɣ akukru. Ad teččeḍ tigeẓẓelt ɣef uḍar n xali-k, alma tewwiḍ-d xali-k i wakken ad teččeḍ tigeẓẓelt, ma ur tesɛiḍ ara xali-k ur tettetteḍ ara. Donc ilaq ciṭṭuḥ n uxemmem, muqlet mebɛid ttxil-wet, akken s-yenna Lwennas Meɛtub. Wwiɣ-d ussan-agi awal ɣef umureǧ. Ur ufrareɣ ara di tmusni, ur ifeɣ ara imusnawen n ddunit deg wayen d-qqaren. Ihi, nekkini seg wid iḥemmlen ad d-yawi sya d sya, ḥemmleɣ ad steqsiɣ, ḥemmleɣ ad nadiɣ. Partajiɣ-d neɣ zuzreɣ-d aɣrum d umureǧ, nniɣ-d aɣrum d umureǧ, ay acek-it, ḥala Rebbi ma yif-it, akken neqqar aɣrum d zzit, ala Rebbi ma yif-it, neɣ Rebbi iɛuzz-it. Ihi tekcem-d yiwet ar ɣur-i, d Nadia Perlolive, tessen akka, tesɛa tamusni deg zzit, tenna-yi-d a Tamaziɣt Musawi, diri-t umureǧ. Ur ttergimeɣ ara, ur s-nniɣ ara amek akka nekkini yemma d jeddi d jida kkren-d s umureǧ, tekkreḍ-d kemmini i wakken ad yi-tbeddleḍ tamuɣli. Au contraire, nudaɣ, seqsaɣ. Seqsaɣ-d aṭas n imusnawen, nnan-iyi-d diri-t. Akka i yi-t-id-nnan. Nnan-iyi-d diri-t yerna mliḥ i tezmert. Ruḥeɣ zuzreɣ-d. Tagi d tamusni-w nekkini, mi ssneɣ lḥaǧa ilaq ad tt-issinen wiyaḍ. Bɣiɣ ad d-awiɣ un plus i la société, parce que amureǧ yettwassen mliḥ di temnaḍt n Leqbayel, nessen-it, nttett-it, nḥemmel-it. Ḥemmleɣ-t ar tura, ɣas akken ẓriɣ belli diri-t i tezmert. Gar ḥemmleɣ, ẓriɣ belli diri-t, d wi ilaq ad d-iniɣ daɣen diri-t, aṭas n temsal deg-s i wid ifehmen. Ur zmireɣ ara ad waliɣ lḥaǧa diri-tt, ad ǧǧeɣ gma neɣ weltma ad tt-ččen. Nekk ad ak-d-iniɣ diri-tt, mi k-d-qqareɣ ara ur tett ara ma tebɣiḍ ad teččeḍ, lmuhim nekk nniɣ-ak-d. Nekkini ssawḍeɣ-ak-d tikti, atan diri-t i tezmert, umbeɛd ma tebɣiḍ ad teččeḍ neɣ winna d ccɣel nniḍen, lmuhim nekk ayen yellan fell-i xedmeɣ-t. D'ailleurs, azekka ncallah ma yebɣa uḥnin ad d-uɣaleɣ alma d asentel-agi, ur s-ttriḥeɣ ara, parce que diri-t mliḥ i tezmert, ɣas ulamma imɣaren, mi ara k-inin atah, imɣaren-nneɣ ɛacen 100 sna, imɣaren-nneɣ xedmen akka, ɛni imɣaren-nneɣ d imusnawen? D imusnawen imɣaren-nneɣ? Ur ẓriɣ ara belli ɣran leqraya taɛlayant. Yella wayen d l'expérience, bien sûr, d tirmit, amdan yesɛan tirmit di ddunit, yessen, yewwi-d ad d-nawi ɣur ciṭuḥ n tmusni. Mi ara k-yini umusnaw lḥaǧa-nni diri-tt, nekkini fehmeɣ belli diri-tt. Kun i d-yini umɣar čč-itt, amusnaw ad d-iruḥ ad d-yini ur ttett ara, ad amneɣ beaucoup plus amusnaw-nni. Xaṭer yeɣra fell-as, yerẓa aqerru-s, inuda-d, yeẓra imusnawen n ddunit, donc yeẓra. Ɣas ulamma yewɛer ad nettuqenneɛ parce que nennum, ayɣer? Ur nxuleḍ ara aṭas n tmusni, ur nettxalaḍ ara aṭas n yemdanen ifehmen, yeɣran, yeffɣen. Donc neqqim kan deg tinna, ayen nessen ur neḥwaǧ ara akk ad ibeddel. D'ailleurs, lukan d-truḥeḍ ad yi-tbeddleḍ, ad jerrmeɣ deg-k, ur ttnadiɣ ara ad issineɣ ugar. D'ailleurs, c'est le cas de 80%, balak seg-neɣ akkit. ur nḥemmel ara ad d-nawi amaynut, nḥemmel kan ad nezzer deg uqdim-nni. D'ailleurs, yečča-yaneɣ lfolklore s Leqbayel d Imaziɣen. D acu i nḥemmel? Muqlet kan d acu i nḥemmel. Nḥemmel kan ayen n zik-nni. Ayen n zik-nni. Tettaṭṭaf-aɣ la nostalgie. Tenɣa-yaneɣ la nostalgie. Nleḥḥu s iḥulfan, s les sentiments. Ur nebɣi wara akk ad naẓ ar zdat. Ur nebɣi wara ad tqeddem. Am akken ma netqeddem, ad ɣ-iruḥ zik-nni. Zik-nni am akken d wayen i nesɛa d ayla-nneɣ, ur ilaq ara ad iruḥ. Netta imdanen ileḥḥun di tmusni, ɣas ad neṭṭef di zik-nni. D acu-tt zik-nni? D tameslayt. D tameslayt i d-newwi ɣer yimawlan-nneɣ d lejdud-nneɣ, ur ilaq ara ad s-nserreḥ. Nesɛa iselsa, tikkelt ṣelḥen, tikkelt ur ṣliḥen ara, yewwi-d usnulfu deg-sen. Ur nezmir, d taḍsa pour moi, ad telseḍ annect-nni yakk n lefṭaṭi, par exemple, akked tqendurt yettbriyin irkel teččur-tt-id lwana, ad truḥeḍ yes ar lakul, neɣ ad truḥeḍ yes ad txedmeḍ, yecmet, ad teffɣeḍ un clown. Mačči d tiyita di tqendurt n Leqbayel, mais trop de couleurs, trop d'attirance, donc yecmet, tout ce qui est simple est beau. Tout ce qui est simple est beau. Qqareɣ-awen toujours, nekk je suis pour tasnulfut. Tasnulfut, taqendurt-agi mačči n Leqbayel, par exemple, yerna teḥma. Teḥma, ad s-txedmeḍ un truc berbère, wagi ur yeṣliḥ ara ad d-iji berra, ur yeṣliḥ ara i tmeɣra. Un truc simple kan akkagi. Un truc simple ad d-iban belli d taqendurt berbère. Deg-s iselsa ṭṭfen di tjaddit, deg-s keččini daɣen teddiḍ d ugama neɣ d la nature, parce que nniɣ-d, yecmet ad teffɣeḍ akk s wacḥal n lefṭaṭi, s wacḥal ad d-attiriḍ l'attention n medden. Medden akk leḥḥun normal, keččini ad d-tbaneḍ, ur ẓriɣ ara amek. Nniɣ-d mačči d tiyita, taqendurt n Leqbayel tecbeḥ, taqendurt yesren, y a pas mieux, taqendurt n lejdud-nneɣ i ɣ-d-ǧǧan d lɛali-tt mliḥ, nettlusu-tt ar tmeɣriwin, ttlusunt-tt tlawin-nneɣ n zik-nni, parce que ttɣimint deg uxxam, ur tteffɣent ara, ur zegrent ara akkin i lebḥur, ur zegrent ara, mačči d lɛib ma telsiḍ-tt, au contraire tecbeḥ, elle attire mliḥ l'attention. Donc tagi d tamuɣli-w kan daɣen nekkini. Tigi d des idées reçues ɣer kra n Leqbayel yeṭṭfen mliḥ di lfolklore zik-nni, ur bɣin ara akk ad aẓen neɣ ad ḥerṣen akka ciṭuḥ iman-nsen i wakken ad ddun ad tɣerma d tmusni. Llan wid yeṭṭfen daɣen di tedyanit almi bezzaf. Ma tenniḍ-d lḥaǧa, ad d-tiniḍ xedmeɣ-d, partagiɣ-d neɣ zuzreɣ-d winna yeɣra 4 snin la géologie, ini-as ad tmenniḍ neɣ iman-ik, mi ara d-yekker yiwen ad k-yini d ddnub, axaṭer neɛṣa Rebbi d imi d-yefka zznazal, yettma ayen yeɣra yakken yakk iruḥ. Ad d-kecmen wid iḥbes wallaɣ-nsen dinna kan. Subḥan Allah lɛaḍim, d acu d-tenniḍ akka, tkunṭrariḍ Rebbi, d acu d-yegren Rebbi deg wannect-agi? Ɛni nniɣ-d mačči d Rebbi d-yettaken zznazal? Fehmet d'abord, avant ad d-tefkeḍ tamuɣli-k, ilaq ad teɣreḍ. Telha leqraya, wellah ar telha. Telha ad tmeyyzeḍ, yelha ad tesneqdeḍ. Ayɣer nekkni d ineggura di ddunit ur neqqar ara? Nettḥar ad nejrem, nettḥar ad nergem, nettḥar ad d-nekkes l'erreur i yiwen. Lmux-nneɣ yeḥbes kan dinna. Donc, nniɣ-d, j'espère que aṭas, aṭas ara yeqqaren uqbel ad tḥareḍ, ɣas ad tefkeḍ ṛṛay-ik, maɛlic, ini-d bon, ini-d nekkini ttwaliɣ belli d tidet, yecbeḥ ad tefkeḍ ṛṛay-ik. Ttwaliɣ belli d tidet, atan yegget ddnub, lɣaci akk uɣalen diri-ten, ɣef wayagi yefka-d Rebbi zznezla, dagi akka i d-fehmeɣ. Mi bac ay d-tkecmeḍ, ay d-tregmeḍ s yisem tedyanit, n tedyanit, nekkini ur ttamneɣ ara s Rebbi, kečč tettamneḍ. Lukan tettamneḍ d'abord s Rebbi, ur d-tregmeḍ ara. Lukan tettamneḍ s Rebbi, ad tqebleḍ tiktiwin n medden, ik ddin-agi, ddin utasamuḥ, ddin uɣufran, ddin-agi, ddin unaṣiḥa, ddin ulmuɛamala, ddin ulaxlaq, aṭas deg-s. Ddin mačči ad tɣummeḍ kan aqerru-k ad truḥeḍ ɣer lǧennet. Uqbel, wi bɣan Rebbi ad yezwir gaf Rebbi. Nekk tagi d tamuɣli-w di ddunit, mačči d lmuftiya. Ur keččmeɣ ara deg lumuṛ n ddin, parce que ur sent-zmireɣ ara. Mi neṭṭef talemmast, nniɣ toujours neṭṭef talemmast, ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. Ur zmireɣ ara ad regmeɣ yiwen s yisem n tedyanit, axaṭer d acu, iceggeɛ-ik-id Rebbi d imceggeɛ, un prophète, iceggeɛ-ik-id Rebbi wakken ad ɣ-d, au moins, la moindre des choses, s wawal lɛali, kcem-d, efk-iyi-d l'aya, l'aya, ini-d atan Rebbi yenna-d akka, dinna je te félicite. Wagi qqaren-as medden un discours scientifique. Mi bac ay tt-id-tleɛbeḍ keččini raǧul ddin, wiyaḍ ffɣen akk i ddin, cukkeɣ d ayagi d imi nettuɣal timendeffirt. Llan kra sṭagnin kan dinna, lukan ad d-tsamiḍ kan ciṭuḥ d zznezla neɣ d lehwa mu d-tewwit ara neɣ, donc atan Rebbi yezɛef, imi yezɛef Rebbi ilaq ad tbeddleḍ le comportement-inek. Yezɛef Rebbi fell-aneɣ, ilaq ad nbeddel akkit le comportement. Wi bɣan ad tṣeggem, iṣeggem iman-is, ahat ccḍeɣ-d, surfet-iyi, ma yella uqmeɣ-d, lḥemdullah. Je respecte énormément wid i d-iṭṭafaren, ama ɣran, ama ur ɣrin ara, ad d-ɛiwdeɣ ur ufrareɣ ara di tmusni, ḥemmleɣ ad d-agmeɣ ar wid yessnen, ḥemmleɣ ad d-awiɣ ar wid i yifen, yiwen ur ikmil di tudert s wagi d wagi, ḥala Rebbi i ikemlen. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur ttɣellut ara, tekkim ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt, i wakken ad d-beɛzeq ccbaḥa n wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, syagi si taddart Iwaquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat.